Tourat edde Injil bigiri féille kissú maincé tháre ar hoóde Kitabul Mukaddoc zibáre Baibel buli hoór, íba bodoli giyói ar bad di félaiyé. Ibá de asé monsuk óiye. Monsuk máni bad di félon. Yián ki sóiyi? Kurane ki éndila hoiyé? Sura An-Nahal mazé ayat 101 mazé hoór añáráre, Allataala de asé hókkol zinicor uore baccá. Uggúa ayat, uggúa ayatoré ar uggúa ayat di bodole. Kissú maincé buzé yiánoré uggúa ayat noó. Mogor agor furan kitab beggúlunor baabute hoódde buli tháre. Lékin é ayatot mazé kitab buli nóho. Yián hoódde ki uggúa ayat. Ayat. Aró bicí bicí hádis ókkolót mazé barbar ar barbar. Yiáne añáráre ki buzáito saádde? Soó. Bodolon hoóde yíanoré nansakh buli hoó, bodole de yíanoré al-mansukh hoó. Nansakh goré de óitogile ísafor bútottun asé. Houggúa lofzó ar noóile houggúa ayat ar noóile houggúa ayat ziín néki Kuranot mazé hoóiye Allaye bodoillé buli. Hádise forman diyé ar aró bicí bicí mesál diyé. Yián hoónnan de asé agor furan kitab de asé ekkán ottólla nazil goijjé. Ar yíanoré haçi félaiyé hoói ar mana noforé hoónnan de asé fura hádisóre inkar goijjé fán.